นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตัพโพติในโอกาสต่อไปนี้ก็ให้ตั้งจิตของเราฟังธรรมะให้เราทำกรรมฐานกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออกหรือจะบริกรรมภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ทำใจให้นิ่งๆที่จะรับฟังธรรมะเพราะความนิ่งของใจอันนี้สำคัญมากทีเดียวที่นักปฏิบัติมีปัญหาก็เพราะว่าเราฝึกใจแล้วใจไม่นิ่งไม่สงบเมื่อใจไม่นิ่งและไม่สงบเราก็ไม่มีความสุขความสุขก็เกิดจากจากสมาธิและความสงบไม่มีก็จะเกิดความท้อแท้เกิดความคลายความเพียรไม่อยากจะปฏิบัติพอนั่งไปแล้วก็เห็นแต่จิตที่ฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญใจแต่นี่เราปฏิบัติกันหลายวันเราก็รู้สึกว่าจิตใจของเรามันสะอาดขึ้นมันเคลียร์ไปมันจะสบายโล่งโปร่งใจแสดงว่าการปฏิบัติของเรานี้ได้ผลต้องมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเมื่อเรามีความเชื่อความเลื่อมใสเป็นศรัทธาบางคนก็จะศรัทธาในใส่บาตรทุกวันทั้งไม่ขาดได้มานั่งสมาธิได้มาสวดมนต์ทำวัดทุกวันก็มีแล้วเราอยู่ที่บ้านอยู่ไกลๆกันอยู่คนละในต่างประเทศแต่เราก็มีศรัทธาในการสร้างความดีช่วยเหลือสังคมศรัทธายิ่งขึ้นไปก็คือเป็นบุญนั้นยิ่งกว่าการทำกรรมฐานภาวนาฝึกจิตให้สงบอย่างที่สอนไปได้หลายวิธีบางคนอาจจะเข้าใจยังไม่ชัดเจนอย่างบริกรรมภาวนาเกสาโลมานะคาทันตาตาโจกรรมฐาน5 อย่างเราจะท่องว่าเกสาโลมานะคาทันตาตาโจก็ได้ตาโจทันตานะคาโลมาเกสากลับไปกลับมาหรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ที่เรารู้สึกเข้าใจแล้วก็ยกกรรมฐานแต่ละข้อมาพิจารณาเช่นผมบนทั้งศีรษะเรามองเราเห็นก็รู้สึกว่าสวยงามแต่ถ้าผมนี่หล่นลงมาแล้วไปใส่ในหม้ออาหารก็เกิดความรังเกียจใส่ในน้ำสะอาดก็เป็นน้ำสกปรกเราถึงรู้สึกขึ้นมาได้งั้นให้เราพิจารณาทุกวันก็ได้ว่าผมบนหนังศีรษะของเราถ้าเราไม่ล้างเราไม่สระมันก็สกปรกเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราขึ้นมาได้ไม่ใช่สวยไม่ใช่งามต้องคอยทำความสะอาดอยู่เสมอหรือไม่ได้แต่งไม่ได้ทำมันก็ยุ่งเหยิงต้องคอยหวีคอยให้เขาทรงเอาไว้อย่างนี้เราก็พิจารณาจะเป็นขนก็เป็นเหมือนกันเป็นเล็บเป็นฟันก็เหมือนกันอย่างฟันนี่ยิ่งจะเห็นง่ายๆว่ามันกลัวกับอาหารนานาชนิดถ้าเราไม่ทำความสะอาดก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นกับฟันขึ้นมาได้โรคเหงือกโรคหินปูนเกาะแมลงกัดกินฟันก่อนฟันผุแบคทีเรียทำหน้าที่ก็ส่งกลิ่นออกมาได้เราก็ต้องคอยทำความสะอาด
กันอยู่เสมอนี่เห็นได้ว่ามันไม่ใช่สวยไม่ใช่งามและแถมเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแต่ไม่ได้ความทุกข์ไงหลวงพ่อชาท่านเคยพูดบอกไอ้ฟันขาวๆเนี่ยเราพอใจมันเนี่ยระวังนะมันจะให้ทุกข์แก่เรามากนะเพราะหลวงพ่อชามีประสบการณ์ฟันของท่านน่ะมันเจ็บมันปวดท่านก็ถอนหมดเลยหมอก็ไม่ยอมจะถอนให้หมดเพราะว่าอันตรายแต่ท่านก็บอกก็ถอนให้มันหมดเลยมันจะทุกข์จะยากยังไงธรรมะจะรับเองหมอที่ไม่รู้สึกก็ถอนให้ท่านถ้าบอกเอาเรื่องนะ7 วัน 15 วันมันยังอักเสบอยู่ท่านจึงมาสอนมาระวังให้ดีให้พิจารณานี่แหละว่ากรรมฐาน5 อย่างนี่จะเป็นหนังที่หุ้มห่อร่างกายของเราไว้นี่สิ่งสกปรกโสโครกก็ไหลซึมออกมาเสื้อผ้านุ่งห่มเราสะอาดสะอ้านดีเมื่อเรามาสวมใส่แล้วไม่นานก็สกปรกขึ้นมาเพราะความสกปรกเนี่ยมันอยู่ข้างในเพราะนั้นผมขนเล็บฝันหนังนี่แหละเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครกด้วยแล้วมันยังหุ้มห่อสิ่งสกปรกภายในเอาไว้มากมายให้เราพิจารณาอย่างนี้ใจก็สงบขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นกรรมฐานปัญจกรรมฐานนั่นเองทั้งการฟังธรรมะให้เราก็ตั้งสติของเราเมื่อเรามีสติขึ้นมาในการฟังธรรมจะเข้าใจได้อย่างชัดเจนขึ้นลึกซึ้งขึ้นบุญก็เกิดขึ้นจากการฟังธรรมจิตก็ผ่องใสสิ่งที่สงสัยอยู่ก็อาจจะพ้นไปได้หมดไปได้หายสงสัยเป็นภาคปฏิบัติในการฟังธรรมนี้เป็นการยกจิตใจของเราได้สูงขึ้นในอย่างรวดเร็วแล้วเราจะเห็นชัดขึ้นมานะอาจจะเห็นเรื่องของสมมติก็ได้ถ้าพระท่านมาบรรยายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของสมมุติว่าแก้วน้ำใบหนึ่งแก้วใบเล็กเราก็จะรู้สึกว่านี่คือแก้วน้ำเป็นสีขาวสีเขียวนะส่วนขนาดนั้นเราก็อาจจะรู้สึกว่าขนาดเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปก็ได้แต่ถ้าเอาแก้วน้ำมาอีก1 ใบมาเปรียบเทียบกัน2 ใบอีกใบหนึ่งเล็กอีกใบที่มาใหม่นี้ใบใหญ่ขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าใบที่เรานำมาใหม่นี่มันใหญ่กว่าใบเก่าเป็นความรู้สึกของเราขึ้นมาถ้าเอาแก้วน้ำมาอีก1 ใบซึ่งมันใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าทั้ง2 ใบใบที่เมื่อกี้เราบอกเป็นใบใหญ่ก็ไม่ใช่ใหญ่ซะแล้วเพราะใบใหญ่กว่ามีใบที่ออกมาก็เป็นใบกลางๆใบที่ใบแรกกับใบเล็กใบที่2เป็นใบกลางๆใบที่3ใบใหญ่ความรู้สึกที่ว่าแก้วน้ำใบเล็กแก้วน้ำใบกลางใบใหญ่เกิดจากจิตที่ปรุงแต่งก็จากตาที่เห็นรูปเนื้อหูฟังเสียงแล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาเมื่อเกิดความปรุงแต่งขึ้นก็เกิดสมมติขึ้นมาแล้วนะสมมติมีเราเมื่อมีเราเป็นคนเห็นเราเป็นคนปรุงแต่งสมมติขึ้นมาเห็นไหมความหลงมันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้แต่เมื่อเราได้ฟังธรรมเราได้พิจารณาน้อมไปด้วยเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากความปรุงแต่งแท้ที่จริงแล้วแก้วน้ำนี้เป็นสมมติเป็นธาตุดินธาตุสมมติไม่มีขนาดไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ไม่มีใบกลางไม่มีสีสันอะไรเป็นจิตของเราถ้าจิตของเรานิ่งๆจิตของเรานิ่งๆเราก็จะเห็นเป็นธรรมชาติแค่เราก็ต้องฝึกมองธรรมชาติทั้งหลายแบบนี้ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายเราต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมลมได้ใจมองให้เป็นธรรมชาติถ้าจิตใจของเรามันปรุงแต่งเมื่อไหร่เป็นสมมติเมื่อนั้นมันเคลื่อนละพอมันเคลื่อนปรุงแต่งก็เกิดจากอวิชชาปรุงแต่งจิตใจของเราเราก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้เป็นอนิจจังนะทุกขังนะอนัตตานะอารมณ์ที่จะให้เราเกิด
ปัญญาคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเรามองอย่างนี้ด้วยจิตที่สงบแล้วก็มีปัญญาวิปัสสนาขึ้นมาสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังหรือเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนใจของเราก็ว่างซึ่งเราไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยมีความรู้แบบนี้แต่พอมาเห็นจิตของเราที่ไม่ปรุงแต่งเข้าใจในขณะที่เข้าใจนั้นน่ะเกิดความรู้ขึ้นนะเรียกว่าความรู้เกิดขึ้นจากจิตที่สงบอย่างชัดเจนเลยจิตสว่างไสวเลยเพราะไม่รู้มาก่อนเลยตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาก็เข้าใจว่าอันนี้เป็นแก้วและเข้าใจว่าเป็นแก้วน้ำจริงๆเป็นสีนี้จริงๆมีขนาดจริงๆแต่เมื่อเรามารู้ชัดเจนอย่างนี้วิมุตติเกิดขึ้นมากับใจของเราใจของเราสว่างไสวนี่เรียกว่าญาณเกิดขึ้นมาแล้วปัญญาก็เกิดขึ้นวิมุตติหลุดพ้นจากอุปทานได้เกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนจากเบื้องต้นที่เราสนใจปฏิบัติภาวนาไหว้พระนับศีลมีศีล 5แค่เป็นปกติมีศีล 8ในการปฏิบัติธรรมะแล้วก็พยายามฝึกจิตผู้ที่เห็นโทษของจิตใจที่มีความปรุงแต่งยึดถือในสมมติทั้งหลายมันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดจริงๆทุกข์เกิดกันในขณะนี้ชาตินี้วันนี้แหละเราก็จะมาปฏิบัติเมื่อปฏิบัติสมาธิเราเริ่มจะเห็นผลของความสงบจิตที่เคยวุ่นวายสับสนจิตที่รับรู้อารมณ์อะไรมากเกินไปเนี่ยมันวุ่นวายสับสนยิ่งในปัจจุบันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในโลกเราก็สามารถรับรู้ได้แต่เมื่อเรารับรู้แล้วถ้าจิตไม่มีกำลังไม่สงบยิ่งจะทำให้ใจของเรานั้นสับสนเป็นทุกข์เช่นบางแห่งเขาก็มีการฆ่ากันเบียดเบียนกันเราก็ไปรับรู้แล้วก็แผ่เมตตาจิตไปแล้วแต่ใจของเรามันจะปรุงแต่งมีความไม่ชอบใจก็ได้ใจก็เศร้าหมองเพราะว่าโลกนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้นะก่อนพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้นะเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วหลังตรัสรู้คนก็ยังเบียดเบียนกันอยู่เพราะไม่มีศีลธรรมพระองค์จึงบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะโปรดใครออกไปได้หมดทั้งโลกนี้โปรดได้สอนได้เฉพาะผู้ที่มีศรัทธามีความตั้งใจเท่านั้นเมื่อพวกเรารับรู้อารมณ์แล้วเราทำอะไรไม่ได้เรามีเมตตากรุณาทำอะไรไม่ได้เราก็วางอุเบกขาไว้เพราะสิ่งที่ทำใจของเราเป็นทุกข์เพราะเราวางอุเบกขาไม่ได้อันนี้ก็ต้องฝึกฝนวางอุเบกขาทีละน้อยการทำสมาธิจิตที่สงบก็เป็นอุเบกขาจิตเมื่อจิตของเรามีกำลังเช่นนี้เรารับรู้อารมณ์อะไรมาแล้วเราเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใจก็สบายปลอดโปร่งโล่งได้เห็นจิตก็เป็นจิตอารมณ์ก็เป็นอารมณ์แยกกันได้ถ้าจิตของเราไม่มีสติสมาธิไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิดจิตกับอารมณ์ก็จะเข้าไปร่วมกันเลยนะมันจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเรามีน้ำใสๆอยู่ในภาชนะหนึ่งถ้าเราสีแดงใส่เข้าไปเราเห็นว่าน้
มีสีแดงเอาสีเหลืองใส่ลงไปในน้ำนั้นน้ำก็มีสีเหลืองเอาสีเขียวใส่เข้าไปน้ำก็มีสีเขียวเอาสีดำใส่ลงไปน้ำก็มีสีดำเห็นว่าหนึ่งน้ำสองสีเมื่อผสมกันแล้วเราก็จะมองเห็นน้ำเปลี่ยนไปตามสีต่างๆอารมณ์ที่เข้ามาสู่ใจมันก็จะย้อมจิตย้อมใจของเราไปอย่างนั้นจิตของเราก็จะวิ่งไปตามอารมณ์นั้นอารมณ์ที่ตั้งแห่งความโกรธจิตเราจะโกรธด้วยอารมณ์ที่ตั้งแห่งความหลงความรักความชังความเกลียดความกลัวจิตของเราก็วิ่งไปด้วยนี่เป็นจิตที่ไม่มีกำลังแต่ถ้าเรามาฝึกสติสมาธิเราจะมองเห็นว่าจิตเรานี้เข้าไปคลุกเข้ากับอารมณ์แล้วในบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยให้เรามีสติรู้อยู่ว่าตอนนี้จิตของเรามีความรู้สึกเป็นอย่างไรจิตเรายินดีไหมยินร้ายไหมมีความรักความเกลียดความชังไหมเรารู้ละเมื่อเรารู้เราดูจิตอยู่เนี่ยมีสติไว้ไม่นานอารมณ์นั้นมันจะเกิดดับเราก็จะมองเห็นแล้วจิตที่เข้าไปยึดถือในอารมณ์มันเกิดดับนะก็กลับมาสู่ความเป็นปกติอีกเราสามารถแยกสีทั้งหลายออกไปจากน้ำได้น้ำก็กลับมาใสเหมือนเดิมแต่ทุกวันนี้ที่เราไม่เห็นจิตเรามันใสเพราะอารมณ์เข้ามาย้อมจิตอยู่เสมอมีช่องว่างเล็กน้อยมากเลยซึ่งเราสังเกตไม่เห็นเนาะที่จิตมันจะมีความใสมีความว่างอยู่มันมีช่องว่างอยู่เพราะสีทั้งหลายมันย้อมน้ำไปก็เห็นเป็นสีต่างๆอารมณ์มาย้อมใจเราก็วิ่งไปตามอารมณ์ต่างๆไม่พบกับความว่างเมื่อเรามานั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกพุทโธธัมโมสังโฆนิจเกสาโรมานขาทันตาตัจโจนิจนิพพานังหรือความว่างเราก็ทำไปเราก็จะพอมองเห็นได้ว่าจิตสงบเป็นยังไงคราวนี้ไม่ใช่เฉพาะเวลาเรามานั่งกรรมฐานในเวลาทั่วไปที่การงานเราไม่ได้ใช้ความคิดนะถ้าเราไม่ได้มีสติผูกจิตของเราไว้กับคำบริกรรมและการพิจารณาจิตจะปรุงแต่งไปอยู่เสมอนะไม่หยุดเราจะบอกให้จิตหยุดคิดหยุดนึกหยุดปรุงหยุดแต่งเขาก็ไม่หยุดเพราะเขามีความเคยชินในความคิดนั่นความคิดเป็นอารมณ์ของจิตนั่นเองเราก็ต้องมาเอากรรมฐานมาผูกกับสติของเรามาผูกกับกรรมฐานเอาไว้ผูกกับจิตเอาไว้เราจะทำอะไรเราก็ท่องไปด้วยนะถ้าเช่นเราจะพิจารณากายนี่ก็ท่องไปด้วยว่าอธิกังปฏิกุรังหรือโลหิตังปฏิกุรังกระดูกปฏิกูลน้ำเลือดปฏิกูลนวเกสาโลมานขาทันตาตัจโจพุทโธธัมโมสังโฆถ้าเราบริกรรมอย่างนี้แล้วจิตก็ยังไม่นิ่งหรอกมันเร็วเพราะเดี๋ยวนี้คนใช้ความคิดเร็วมากเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์เราก็ต้องเร็วมากเราก็ต้องบริกรรมให้มันเร็วบริกรรมน้อยๆไม่สงบก็ต้องใช้อิติปิโสภควาใช้พุทธานุสติสวดไม่หยุดว่างเมื่อไหร่สวดเมื่อนั้นนึกขึ้นได้เมื่อไหร่สวดเมื่อนั้นโดยมีเป้าหมายตั้งเอาไว้วันหนึ่งเราจะสวดให้ได้108 จบ1 รอบ2 รอบเราทำได้ก็เพิ่มเป็น5 รอบ10 รอบเพิ่มกันไปอีกเป็น11 รอบพอไม่เต็มกำลังของเราเมื่อเราทำไปท่องบนภาวนาไปใจก็ผ่องใสเพราะเราบริกรรมภาวนาอยู่อันนี้คือการปฏิบัติในระหว่างวัน
เราไม่ปล่อยเวลาให้เราไปลงไปเปล่าประโยชน์อะเปล่าประโยชน์ยังไงเราดูหนังดูละครดูข่าวสารมากเกินไปก็เสียเวลาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำใจของเราให้สงบไม่ได้ทำใจของเราให้ผ่องใสถ้านักปฏิบัติประสงค์ที่จะต้องการเห็นจิตของเราสงบเราก็ต้องเสียสละความสนุกสนานเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลายไปให้พอดีรับรู้ข่าวสารก็พอดีไม่มากถ้าสติของเรามันอ่อนทำไม่ได้ต้องตั้งใจเรื่องของศีลอธิษฐานจิตที่จะตั้งใจภาวนาไม่รับรู้ข่าวสารมากเกินไปก็จะมีเวลาภาวนามีเป้าหมายว่าการสวดมนต์อิติปิโส108ของเรายังไม่ได้ถึง10จบเลยถึง10รอบเราก็ต้องมีงานของเราคืองานภาวนาควบคู่ไปกับการงานทางโลกยิ่งมาถ้าพวกเราถึงวัยเกษียณไปแล้วด้วยมีเวลามากทั้งวันเราจะยืนเดินนั่งนอนเราก็รู้ตัวคิดอะไรก็รู้ตัวแล้วก็มีคำบริกรรมมีคำสวดมนต์เอาไว้มากๆจิตก็จะผ่องใสเพราะสัมผัสกับอารมณ์ที่เป็นบุญและเป็นกรรมฐานเป็นอุบายวิธีให้สงบทุกวิธีการที่ปฏิบัติทั้งหมดกรรมฐาน40กองเนี่ยเป็นอุบายวิธีให้จิตสงบทั้งนั้นเลยเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยเรามาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรานั้นเป็นปัญญาสมมติมีมุตจิตจะสว่างไสวขึ้นมาเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นสมมุติเนี่ยใจกับวิมุตติก็หลุดพ้นออกมาได้นี่เพราะนั่นการปฏิบัติก็ต้องสัจจันใจนะในธรรมะซึ่งพวกเรานี่สามารถปฏิบัติกันได้ถ้าเราตั้งใจจริงๆมุ่งหวังจริงๆเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธเจ้าที่ใจของเราความศรัทธาจะมั่นคงไม่หวั่นไหวในคำสอนแล้วในเบื้องต้นมันก็ธรรมดานะเราก็เห็นอยู่เห็นประโยชน์ในการปฏิบัติยังเห็นไม่มากเพราะสิ่งที่มันดึงเราไว้ก็คือความเพลิดเพลินความเพลิดเพลินนี้แหละดึงสัตว์โลกเอาไว้ให้มาเวียนเกิดเวียนตายแล้วก็วุ่นวายกันอยู่ทุกภพทุกชาติเราก็ตั้งใจว่าชาตินี้วันนี้เราตั้งใจภาวนาให้เต็มกำลังยิ่งเรามีเวลาแล้วทำให้เต็มที่บริกรรมภาวนาอย่างไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรแต่มีสติในการบริกรรมภาวนานั้นทำสม่ำเสมอแล้วจิตสงบขึ้นมาเราก็จะเรียนรู้เข้าใจปัญญาก็จะเกิดมันอย่างที่อธิบายว่าแก้วน้ำ3แก้วนี้เป็นสมมติไม่มีสีสันเราเห็นชัดเจนจิตสว่างไสวเกิดปิติสมาธิปัญญา3 วัน 3 คืนเลยนะอิ่มอกอิ่มใจใจมันใสผ่องใสมากจะเห็นบ้านเรือนต่างๆโบสถ์วิหารมันกำลังเกิดดับนี่คือสภาวะธรรมปรากฏชัดแห่งความเกิดดับเห็นในใจชัดเจนเห็นคนทั้งหลายเดินทางไปมาก็ทุกคนมีจุดมุ่งหมายในการเดินทางจะเห็นว่าทุกคนในโลกนี้มีจุดมุ่งหมายในการเดินทางไปทางนั้นแหละตามถนนตามในอากาศไปทางเครื่องบินทางรถไฟทางรถยนต์ทางเท้าทางเรือแต่ถ้าเป็นธรรมะเราจะมองเห็นไปอีกอย่างว่าจุดที่เขาเดินทางไปนี้เขากำลังเดินทางใกล้เข้าไปสู่ความแตกสลายหรือเขาเรียกว่าความตายนั่นเองเมื่อเห็นชัดอย่างนี้มันก็สะท้อนใจขึ้นมาเลยว่าโอ้ทุกชีวิตทำไมมันดิ่งเข้าไปหาความตายมันเราย่อความตายว่ามันใกล้เราเข้ามาทุกขณะใกล้เข้ามาทุกขณะอย่างเช่นนี้เราเห็นโทษของสังขารถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็จะเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติภาวนาพยายาม
ศึกษาธรรมะนะขอให้พวกเรานี้นะตั้งจิตตั้งใจนะภาวนากันนะต่อไปนี้นะพระสัจจวท่านก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษและส่วนด้านล่างศาลาหอฉันนั่นนะก็หลวงพ่อสมชายก็ให้พรได้เลยนะ So now that we have the opportunity to listen to the Dhamma, may you be intent on doing this and also be practicing as well. Have your meditation objects present and have mindfulness established on knowing the in and out breath, or place the mindfulness with these meditation words of Buddha, Dhammo, Sangha. This is okay as well. So we bring our minds to peace while we are listening to the Dhamma, and this is important because when the mind is still, then it will be able to receive these teachings. So practitioners, the reason that we have problems is that because when we've trained our mind, we can sometimes still not meet with peace, not meet with stillness. And when there's no inner peace, there's no stillness while we're practicing, then the mind won't be happy. And we don't get this joy from samadhi. And when this happens, we can feel despondent, disheartened, and the effort that we have can reduce. We won't want to practice anymore. Because when we sit, all we experience is inner chaos. There's just a lot of thinking, there's a lot of annoyance that are going on. And so as we practice, though, like we have for a number of days now, the heart should start to change and we should start to feel inner clarity. The heart should feel cleaner than it was before, more at ease, more open and spacious. And this shows that we're getting the results from our practice. And we can gain these results because of the faith that we have. And when we have this faith, that some people have this in offering food every single morning without letting up, without missing a morning, and also have faith in meditation and chanting. And for us, even though we're all at home, we're far away from each other in many different countries, we're all similar in that we have this faith in building goodness, in helping out society. But a higher level of faith than this, and a higher level of merit, is that of meditation, of training the mind to be peaceful. And so with the teachings that we receive on meditation, there are many different methods, and some people don't understand these clearly. So like when we recite these words of Kesa, Loma, Naka, Danta, Tacha, these 5 kammatthana objects of hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin, we can go through this in Pali and that's all right, or we can chant it in English or whatever language we understand. So we can go through all of them back and forth, or we can pick up just one and contemplate. So like a strand of hair on our head, we can easily feel that that's something beautiful. But if that strand falls into a pot of curry, then we'll quickly become averse towards it. And the same with water. If there's a clean glass of water and one strand of hair falls in, then we feel that that water is dirty. So we can contemplate like this and do this every single day. The hair on our head, so that if we don't wash it, then our heads quickly become uncomfortable, bacteria start coming up, illness can arise, mold can start growing. So we see that it is something that is not beautiful. And that's why we need to wash our hair constantly. And also if we don't brush our hair, if we don't tidy it up, then it becomes messy. So we contemplate in this way. And the same with the hair through the rest of our bodies, or teeth. This is quite easy to contemplate because when the teeth are mixed up with food,
And then if we don't brush them, then illnesses can come up in the teeth. So we can get gum diseases, or our teeth can get decayed, and we can develop problems with the roots of our teeth as well. And then bacteria arises and they start to smell, so we need to brush them very frequently. So we see that these things are unattractive. And for the teeth, when they start to change, then a lot of pain can come up. And Luang Por Chah, he talked about this, that when we're young and these teeth are nice and white, we should be very careful, because in not too long, they're going to give us a lot of grief. So he gave this example because this is something that he himself went through, that his teeth were giving him a lot of pain, and he went to the dentist and asked for the dentist to pull all of them out in one go. And the dentist didn't want to do that because it was dangerous. But Luang Por Chah said to him, just do it, go pull them out, and I'll take the consequences. So the dentist pulled all of them out in one go. And even after 15 days, his gums were still swollen. So he was teaching us to be careful and to contemplate, to look through these 5 meditation objects. Well, there's the skin that covers over our bodies. And there are many different things which pour out through the pores of the skin. And when we put clean clothes onto the body and not long, they become dirty because of all these things which seep out through the pores. So the hair of the head, the hair of the body, the nails, the teeth, the skin, these are unclean things which cover over other unclean things. So we contemplate in this way, and the mind should become peaceful using these 5 kammatthana objects. So when we listen to the Dhamma, may all of you establish your mindfulness well, to have your minds, your awareness present there for the Dhamma that you're listening to. And when we do this, then we develop a clearer, deeper understanding of the truth of these teachings. And that comes through this practice of listening, of hearing these teachings. The mind becomes bright. The things which we once were confused about or doubted become clear, and those doubts become relieved. So this practice of listening to the Dhamma, it raises up our minds quickly. And perhaps we'll see clearly, maybe into the nature of conventions. Maybe a monk tells us that these things are just conventions. A glass, for instance, it has different colors. So we feel like it really is that color, and it really is called a glass, that it's white or it's green or it's yellow. We may feel like it's either little or big. But if we take another glass that's bigger than that first one and put it next to it, then suddenly our minds start to compare. And so this new glass is bigger, so we feel like this new glass is big and the other glass is small. So this is a feeling which comes up in the mind. But if we get another glass that's even bigger than the other two, then suddenly that glass is big. And the glass which before was big isn't big anymore. It's just a normal size glass. And so we now have a small glass, a medium-sized glass, and a big glass. And this arises, this feeling comes up because the mind is proliferating. And so when our eyes see a form, or our ears hear a sound, then the mind will start giving rise to a narrative. It will start telling its stories. And when it starts doing this, then the shows, conventions have already appeared in our mind. We have these conventions that this is me. And when there's a me, then I see, I am proliferating. So this is all conventions arising. And this is how delusion appears. But when we come to study the Dhamma and to contemplate,
then we can see into the nature of truth, something that we'd never seen before. And we observe that really this glass is just a convention. It's just the earth element. It doesn't have any size. It doesn't have any color. It's just the mind. The mind is giving rise to all of this. And if the mind is still, then we'll be able to see all of this as merely nature. So therefore we need to understand these things. We need to train ourselves to understand them, to see all things as being nature in this way. If the eye sees a form, the ear hears a sound, the nose contacts an odor, the tongue tastes a flavor, there's a tactile sensation that contacts the body, or our minds think or feel an emotion. We see all of this as just being nature. And if whenever the mind starts to proliferate, then conventions appear right then and there. And so what is happening is avidya, ignorance, is producing this proliferating mind. So therefore we must contemplate, tell ourselves these things are inconstant, they're stressful, they're not self. And these are the objects which give rise to wisdom. It's anicca, dukkha, anatta. And when we have these objects, then with a peaceful mind, then wisdom will arise, vipassana, this clear insight will come up. And so we teach ourselves that all things are inconstant, all things are stressful, they're unsatisfactory, they're not self. And through this, the mind becomes empty. And so before, we experience these things in a way that we had never done before, because normally we just understand in terms of conventions. We believe all the proliferations that come up in the mind. But when we gain this knowledge for a peaceful mind, with a peaceful mind, then we'll see clearly. The mind becomes very bright, radiant, and it gains a knowing that it hadn't experienced before. And we see that ever since we were born, we have understood that this thing really is a glass, that these thoughts are real, that it does actually have a color, it does actually have a size. It's really this way. But when we know clearly, then our understanding changes, and liberation appears within the mind. The mind becomes bright and shows that jnana, this knowledge, has appeared already. The wisdom comes up. And we gain liberation from all of the attachments that we once had. And this comes up very clearly in the mind. It is able to arise because we've started off with this practice, that we've had this interest in meditation, in paying our respects to the Buddha, Dhamma, Sangha, and keeping sila. We keep the 5 precepts as a normal standard, and when we're practicing the Dhamma, then we can take up the 8 precepts. So we try to train our minds to see the danger in the things which we attach to, in the mind which clings, attaching to all things as being conventions. And when we do this, this becomes the cause for suffering to come up. And this suffering appears right here and now. It appears in this very life. So we need to practice to cultivate samadhi. In the beginning, we may feel some degree of peace. And this can relieve to a degree the mind which was previously scattered and chaotic. But when we experience a sense impression, when there's any sense contact, then we just become confused again. And this is even more so now than it was in previous times, because of all the sense contact which is available, or the news which we can come to know about in this world. And then when we get to know about it, if our minds don't have energy, if they don't have peace, they can make the mind even more confused.
And so it's this getting dragged off and finding amusement in the things of this world, which pulls beings away from the practice. So we may hear about news, say, example, in some places there may be people who are harming each other, people who are killing each other, and perhaps we have kindness and compassion towards those beings, but our minds are also proliferating as well, that we give rise to aversion. We don't like what's happening, and then the heart suffers, it becomes gloomy. We should understand that the world is this way. Before the Buddha attained to awakening, it was this way. When the Buddha was awakened, it was this way, and after his passing away, it still is this way. That people in this world do harm each other because many people don't have virtue, they don't keep precepts. And so the Buddha taught, but he wasn't able to save all beings. He could just save those who had faith and had sincerity, and just that. So when we know about these bits of news and we can't do anything, we have kindness and compassion, but we're not able to help, then we should bring up equanimity, upekkha. So we train in this quality of upekkha, bringing this up little by little. And one way of doing this is developing samadhi, because when the mind is peaceful, this is upekkha citta, this is the mind which is in an equanimous state. And our mind gains energy from this. So when we experience any sense impression, we experience anything from this world, we should see that it's anicca, it's inconstant, it's stressful, it's not self. And here the mind becomes at ease. And we see that the mind is just the mind, that these impressions, they're just impressions, we're able to separate them out. And if our minds don't have mindfulness, if our samadhi isn't well established, then wisdom isn't able to arise. And then when this is the case, the mind becomes caught up with and mixed together with these sense impressions. I'll give you an example, which is, say if we have a glass of water, and that water is clear, but if we put red dye into the water, then we'll see the water is red. If we put yellow dye in, the water is yellow. We put green dye in, then the water turns green. If we put black color in, then the water turns black. So when we put these things in, we'll see that they're one and the same thing. The color and the water have mixed together. And we understand that the water has changed. It's changed in line with the dye that has been put in. And so it's the same, that when a sense impression arises in the mind, this dyes the mind, it stains it, and the heart runs after all of these sense impressions. And so when there is a sense impression, when we experience something which provokes anger, then the mind will become angry. If we experience something that provokes delusion, the mind becomes deluded. If we experience something which provokes love or hate or fear, then the mind starts loving, it starts hating, it starts fearing. And when the mind is in this way, then it lacks energy. But if we can train ourselves to have mindfulness, to have samadhi, we'll see that when the mind experiences one of these sense impressions already, and we're not able to, or we see that sometimes we're not able to do anything about it. So we bring up mindfulness there, knowing what has come up, knowing what's there, knowing what the mind is feeling. Is there liking? Is there disliking? Is there anger? Is there love? Is there fear? Whatever comes up, we know it for what it is. We have mindfulness over the mind itself. And we can then see these sense impressions as they arise and cease, arise and cease. And as we do this, then
the mind, if we don't see this in time, then the mind will go and attach to them, and this brings up suffering, and that's just normal. But when we're able to separate the color out from the water, then the water turns back to being clean and clear water. But perhaps we've never seen this before. Perhaps we've never seen the mind which is clean and clear, because there's always these sense impressions coming up in the mind. And these sense impressions are constantly dyeing our heart. So the space between thoughts, between these sense impressions, is very, very small. And but in order to see, or the seeing of the mind, which is bright, which is clear, this can be difficult to do. Because throughout the day, the mind is not still, it's not empty due to all these sense impressions which enter in. So when we sit in meditation, we come to know the breath as it arises and ceases. We recite these words of Buddha, Dhammo, Sangha, hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin. Or you can recite Nibbana, Nibbana, or empty, empty. And then the mind becomes peaceful through doing this. And we don't just practice when we're sitting. We need to do it whenever we have the time, whenever we're working. And we don't need to use our thoughts, then we can practice, we can meditate. And it's not the case that we just let our mindfulness go, but we need to tie our minds to something, to have a meditation object there to be contemplating. Because otherwise the mind will be proliferating without stop. We may tell it to halt, but it just won't halt because it's in the habit to keep on moving, to keep on thinking. So we need something there for our minds to be with. And we need a meditation object to tie our minds to, for them to contemplate, to think over. So when we do this, when we bring up these meditation objects, these mantras, or an object of contemplation, then the mind should settle down. So we can even use mantras for objects of contemplation, like the body. And so we can recite that patikulang, patikulang. These things are unclean, they're unclean. And hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin, we can recite that. So Buddha, Dhammo, Sangha. And so if we do that, and the mind is still not still, it's still not peaceful, then we need to bring up something else. We need to go through these things very, very fast. Because these days, thoughts occur very quickly in the mind. With all the technology that we use, the computers, the smartphones, we need to think very quickly. So we need to bring up these mantras with the same speed. If there's not much peace, then we can chant through Tipiso, this recollection of the Buddha, and go without stopping, and carry on chanting, have this recollection. You go through this 108 times, and then do it maybe 2 rounds or 3 rounds. And if we're able to do that, we can bring it up to 5 rounds, 10 rounds, 11 rounds, do it to the extent that we're able to what we have the energy for. And as we carry on like this, then the mind becomes very bright due to the presence of these meditation words. So as we practice throughout the day, we shouldn't, or in living our daily lives, we shouldn't just allow our time to pass by devoid of any benefit. And how is using our time or wasting our time in a way that doesn't give any benefit to us? Well, this is us just spending our time watching the news a lot, watching a lot of movies. These are things which waste our time because they don't give us any peace. They don't allow light to enter into our heart. But if we're really sincere in this practice, we really have this desire to gain inner peace, then we need to sacrifice. We need to give up the amusement, the fun that we find in all of these sense impressions of the world. And also to know a sense of enoughness in it as well, a sense of balance, that we
look at the news in a way that's balanced, but not too much. Because if our mindfulness is weak, then all the things which we experience will come right into the heart. So we can make a resolution that we're not going to watch news, or we're not going to watch a lot of it. And this will give us the time to meditate. When we have that time, we can chant Itipiso 108 times and do 10 rounds of this. When we need to go out to work, then we meditate along with that work as well, that worldly work that we're doing. But for many people, you are retired already, so you have a lot of time. You're able to practice throughout the entire day to get to know yourself, to get to know what the mind is like, what the thinking that's going on is like, to be chanting a lot, to be reciting mantras a lot. And this makes the mind bright because it's with these objects that are wholesome, that are meritorious. It's with these meditation objects. And these are all methods which bring the mind to peace. So every single method of practice is for the sake of bringing the mind to peace. All 40 kammatthana, meditation objects that the Buddha taught, these are for the sake of inner peace and just that. And then when the mind is in a peaceful state already, then we contemplate and see that these things are not constant. And here wisdom arises. So we see into the nature of conventions, and through doing this, the mind becomes liberated. Brightness appears within the heart. We see all things as being conventions, and we experience inner freedom as a result. And this is something really amazing, something very meritorious. And all of us are able to practice in this way. If we have this real sincerity, we're really focused, then we're able to see the Buddha appear within our own hearts. When we do this, then our faith becomes firm, becomes unshakable. In the beginning, however, it's normal to not have quite this level of faith, but we see the benefits of the practice, but we don't see them so clearly. And it's the amusement that we find in this world that pulls all the beings of the world, pulls them back into the world again, back into birth, back into death again. So we make this firm intention that in this life we're going to give the practice all we have. We'll give it all our energy. When we have the time, then we do our best. But we also don't practice in a way that makes us stress. We need to keep our mindfulness balanced in the practice. And as we do this, carry on practicing, then inner peace should arise, and we gain knowledge, wisdom arises. Just like seeing those 3 glasses as being conventions, that there's no color, there's no size to them. And when this clarity of insight comes up, then there's also a radiance of mind, there's an inner joy, which appears for 3 days and 3 nights at times. And there's great clarity, great radiance, and we may see all things, a house, a building, a monastery, just arise and cease, arise and cease. We see the nature of the Dhamma appear in our minds in this way. And so we set our goal. Just like all people who are traveling in this world, they all have a destination. Every single one of them has a destination. Whether they're walking, whether they're traveling on a bicycle, a train, a car, an aeroplane, all of them have a goal. And but if we look in terms of Dhamma, then we'll see it in another way. We'll see that the destination of every single being is towards deterioration, that they are going towards death. And when we see this clearly, it can resound deeply in the mind. We see that all life is moving towards death. It's getting closer and closer with each and every moment. You see the drawbacks of sankharas, of conditioned phenomena, that these things really are inconstant, they're really not sure. And we see the benefits of the practice of contemplating the Dhamma. And so may all of you be intent in practicing in this way.